Alay didok iba na matusi siya nay, dang tagban soro akagasip, alay marjea ma napakohosa. Tengganan do di bana di kinatukon lusong batu tukung na. Jala nilonokon di bana tu laut, unang digasipi sa hala siat akan na meton. Camuti hamu ma diri muna. Anggodong magdosa donganmu, pudai ibana, jadi molo di paubah rohana sesama dosa nai. Jala molo tung pitu hali di nasada ari magdosa ibana do pakop, jala pitu hali ibana mulak-hulak tu jolo madok, joga maau sesaon mudok. Tungin ni na akaposta lima matok Tuhani tabai mahapok siyaon nami. Alai ninna Tuhani ma molo adong di hamu hapok siyaon na sabatu ni siarum tarok hamu do tu hau gala-galaan. Mabogan maho suaton maho tu laut gabe oluan na do hamu. Ala isa siya namu paganak somang na maninggala manang magmahan tagamon madohonon muna tu ibana jupa mulisian hauma haru tuon maho hudul mangan dadohonon muna mamadok ibana paturi masih panganoki mahohop maho makubasi diau asa mangan minum mau tung pei asa mangan dohon minum po tung dohonon mu mauliate tu anak somangmu ala di pasau nania tuhonmu songonido nang hamu molo dung diulah hamu saluhut na nidok muna itu hamu dok hamu ma na poso naso hasia do hami ita ulau na patut do hu ulah hami. Uju Magdala ni bana dopak Jerusalem di bolus masian tonga-tonga ni luat Samaria dorot Galilea laus bongot tu sadahuta pajupang maibana dorot 10 halak na huliton na jongjong mandau-dau di pagogo na sida masoarana kanina ma Jesus guru asima roham di hami jadi na ibana ma magdidasa lau mahamu patuduhon diri muna tu agam malim jadi jala dina laui nasida gabe ias mana sida alai mulak dosa halak sian nasida tung diida na gabe malum ibana di pagogo maswarana mamuji de bata dipatukat do dirina tu jolo di Jesus mandok mauliate jala halak Samaria doi alai ni na Jesus mamangalusi dasa pul nasida naung gabe ias di dia do nasianari danga dong jupang muse na olo mula pasangapon debata tu na olo mula alai di sukun akka parise do ibana andigan masonggop hara jau ni debata gabe di alusi mana sida ninna ma apalagu moktab idaun hara jau ni debata di haroronai jaladang tagdok di odo manang dian aitung di tonga-tonga muna do hara jau ni debata dungin ni nama madok sisiana nago ma aka ari malungun maroha muna disi nang idau muna sada ari ni anak ni jol mai alai dang idau munai jala dohonon nama tuhamu disan doi unang topot hamu tusi unang ihuton hamu ala ai songon hilap na sumiksak lau manorangi sian desa nasada go ditontok konon nai sumantusi do pangalho ni anak di jormai di arina ala ikon jumolo lantaon na bolok konon ni nasa sudut dondo ibana songon nama sa ujui ditikini sinuaki sumantusido sogo di aka ari ni anak ni jormai na mangan minum do nasida mangodi jala po boliotsa saat go di ari habobokot ni sinuaki tu bagasan parawi jadi go maaek na sumari mangagohon na sida sa luhut na songon nama sa di aka ari ni silut mangan minum na sida manuar manggadis manuan jala pauli bagas alai di ari halalao ni si Lot sian huta Sodom turun maulan na api dot parerang sian gijang mangagohon na sida sa luhut na songoni mama sa dina sadari i di nagay patak anak ni jormai
Ia halak na dibilut pagijang ni jabuna di nasadari cala dijabui ugasana unang madialapi di na mijuri bana cara halak na di ladang lasangoni unang pola muli bana ingot hamuma nioli ni siloti aguan hosa mana naing paluahon hosana alai na aguan hosa ido na pangulu hosa hudok madihamu di nasabung ini dua halak masa podoman nasada do jakononna nasada nari tulahonna gak maduda ma dua perempuan nasada do di jakononna nasada nari tulahonna gak ma angula hauma ma dua halak nasada do jakononna nasada nari tulahonna jadi nina nasida ma mangalusi bana di dia mai Tuhan gabe di dok ma tu nasida ia disi bake los tu sido marubel akalali.